tatu denai maminta usatuan uruasanko denai hanya singgah saja. De andora sodun sana sakampuang sa pamainan sama dulunya mangkong tapi jalaman tuan salah kaya tuan banggakan lama nyokatan sampai rangkuangan apa guna kayo balinda punya orang punya awak jauh dari dun sana biarlah nda bapiti tapi asalai babudi baguno dalam nagari. Kayo lasuran alun tatu denai maminta usatuan uruasanko denai hanya singgah saja. De andora sodun sana kampung sa pamainan sama dulunya mangkong tapi jalaman tuan salah kaya tuan banggakan lama nyokatan sampai rangkuangan apa guna kayo balinda punya orang punya awak jauh dari sana biarlah nda bapiti tapi asalai babudi baguno